Caranan di ATV semper tabata popular den nos comunidad y semper a gara hopi atencion pa nan forma profesional pa atende cu nan profesion. Indirectamente nan ta nan bida priva tambe ta bou di microscopia di e comunidad siguiendo e demanda natural di e comunidad riba e portada di e popular revista exclusivo di e prome edicion di aña ta aparece Tessa Peters, e creador, productor y presentador di e programa mas sintonisa na television di Aruba, Trend Alert y Stylish Living. E storia di e portada ta atende e bida priva di Tessa como mama soltero di cuatro yu, aunke cu su ultimo relacion a termina na edad di 40 aña. Tessa ta kere den amor, pero den mes rosea ta adverti cu e no ta buscando amor, ya cu amor ta algo cu mester haña bo y no viceversa. Importante den bida ta pa cada hende siña di nan experiencia y surpasa e momentonan dificil y sali vencedor cu hopi mas conocimento, segun Tessa den su entrevista cu e magazine.